Televidente, bon tardi. Bon tardi, bon tardi pa un y tur. Nos ta contento cu nos por te un bia mas den bo cas. Live asina cu nos por presenta awe Chofi e segundo parti. Correcto, E correcto. segundo parti di cambio di clima. Siman pasá nos haña hopi reakshonnan tambe di tur e personanan tambe ku ta bezig ta vòlg henter e suseso ei via notisia òf den kòrant di manera bo a mustra siman pasá ki nan nan tin asta ki nan tin atrobe kurso òf ta. Sí, nan ta duna diferente eigenlijk promé promé Lezing. mi sigui papia un felis tardi na nos FB videntenan. Manera Steven ya caba introduci mi, ta un honor pa mi cu mi por drenta boso cas tambe, anto cu awe nos cada uno por ta di gran bendicion pa cada un di boso. Anto nos ta spera cu e programa aki por yuda informa, pero no solamente informa, cu por yuda nos tuma stapnan chikito pero sigur pa nos por haci locual Dios ta desea. Amen. Laga nos tin un palabra di oracion, sa cu Chofi por. Si, laga nos reza. Nos Tata ku ta na shelu, nos Gran Rei, nos a gradisí Bo pa e oportunidat ku nos por drenta, Señor, diferente hogarnan, diferente kas, o Dios, pa asina por kompartí e bèrdatnan di Bo, Señor. Permití ku kada unu por tin un kurason reseptivo, kada un por ta analisando i wak bèk kiko Bo Palabra ta siña, i pa asina nos kada unu por aseptá den nos kurason pa nos por entregá i kana e kaminda ku abo ta instruí nos, Señor. Permití ku bo Spiritu Santu por ta meimei di nos kada unu, ku por ta esun ku ta konvensé nos di bo bèrdat, esun ku ta yuda nos pa nos por vense nos debilidatnan, i esun ku ta bai iluminá kada un di nos pa asina nos por komprondé e tema tan importante ku nos ta bai trata awe tardi. Danki dushi Dios pa risibí nos orashon, danki ku pa ta ku kada un di nos, nos ta roga i pidi den nòmber di Kristu Hesus. Amen. Amen. Danki pa e orashon Chovi, asina nos televidentenan ta kla. Kambio di klima part dos. Awe nos kere bai den pa habri den un versíkulo, un Korintio dies diesun. Nos a bai den un Korinto dies diesun, pasobra siman pasá Chofi ba kue, mi ta kere ta bon tòg pa bo tin e teksto ei tambe bei de hand. Siman pasá nos a kue Eklesiastes. Exactamente, Sí. Eklesiastes unu. Eklesiastes unu, kuantu ba kue? Unu. Versíkulo nuebe mi ke sa. Versíkulo nuebe ta ok. Lami djis but'é aki nanan, anto awor ki nos a bai di un Korintio. Un Corintio televidente, anto nos, nos a, ya, un Corintio dies, dies tres. Right. Y nos por proyecté mesora tambe. Y despues nos a bai di esun cu bo tin. Nos a bai di otro versículo. Sí, nos a bai Job, nos a bai Job por rato. Sí. Ta nada. Si cu nos a bai di esun, ok, nos a haña aki. E ta bisa ningun tentashon. No, dies No, diesun. dies diesun e mester ta. Sí, dies diesun. Nos a bin ku si. Ok. Awor tur e kosnan aki a sosodé. No a kaminda. Ok. Mi lo bai kambia. Awor e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel. E ta, el a bai na diesdos. Sí, e ta bin, e. Ok, bo sa. Awor tur e kosnan aki a sosodé ku nan komo un ehèmpel, i nan wòrdu skibí komo un spièrtamentu pa nos, riba kende na e finnan di siglo a bini. Dus e kosnan aki a sosodé ku kiko? Komo un ehèmpel pa nos, riba kende na e finnan di siglo ta bin djofi. Dios sa ki siman pasá bo tin e Eclesiastes, nos por butele, anto nos ta konekt'é ku otro pa nos wak kiko e Palabra di Dios ke bisa nos. Pasobra mi ta kere tjobi ku den tur e kosnan ku ta sosodé, Dios eigentlik tin un algu ku e ke mustra nos. Sigur, sigur, sigur. Pone, Dus nada no ta pasa por nada, nada no ta pasa si sin ku Dios ta na altura. I Dios sa tur kos ku ta sosodé i E a duna e fin for di prinsipio, manera e Palabra di Dios ta bisa nos. Anto ora bo wak hopi bia tambe komo ser humano, hopi bia ora nos ta pasa den momentunan difísil, ku tin bia nos ta pensa ku Dios no ta ku nos òf. Kon Dios por a laga tal kos sosodé òf unda Dios ta? Anto e kos ta keda komo si fuera ku pa Dios e lokual ku a pasa ta un sorpresa, ke meni no ta algu ku Dios a prepará p'e, anto ku el a kue tur hende for di base. Anto, Beibel ta hopi kla den esaki ke ta mustra nos ku no tin niun drachi kabei di nos ku ta kai sin ku Dios sa. Anto imaginá nos tur e otro kosnan ku tin alrededor di nos. Tur kos Dios sa promé ke sosodé, promé ku algu pasa nos ya kabesando. Ke si ta mustra nos? E ta algu ku semper mi ta kòrda mi mes ku ta duna mi speransa, perseveransia pa por sigui, ta ku mi ta keda kòrda mi mes kada biaha ku e lokual ku a sosodé ya kaba Dios tabata sabi. Anto Dios tabata tin òf e tin e poder ku e por a sòru pa e kos no pasa. I for di na momentu òf for di ora ku el a disidí ku e ta lag'é pasa, tin un motibu, tin un lès for di dje. Anto eri mi enfoke no ta bira mas riba e problema, pero Señor yuda mi pa mi por pasa i siña e kos ku bo a permití ku mi pasa den dje, pasobra e mester tin un Un pakiko. Un pakiko. Anto e ta ègt algu ku ta duna mi speransa, perseveransia pa por sigui lucha, no? Paso komo ser humano nos tur tene nos den den tur tipo di di sirkunstansia, no? Momentonan difisil ta presentá den nos bida. Korekto, korekto. Pero manera bo a bisa awor Dios ta na kòntròl i Dios sa presis presis kiko ta nos nesesidat i Dios su man manera ta bisa di Isaías no ta muchu kòrtiku p'e salba ni su orea no ta surdu ke no ta skucha. No ta skucha. Ke men Dios ta irsionan. I den tur esaki, e kambio di klima, Jofi, tambe nos ta bai wak awe kiko Dios tin di mustra nos bíblikamente. Pero promé ku esei, bo ta tin algun kosnan pa mustra nos den den lokual ku bo a prepará awe pa nos. Korekto. Eigentlik nos kier a djis djis pasa en breve, si nos ta kòrda, lokual nos a papia di e parti di kambio di klima, anto mi mi ke pa Nos tòg ta kla den e parti akí, e meta di lokualnan e lokual nos ta informá no ta no tin e intenshon pa nos por bai den sierto direkshon, pero lokual ku nos ta hasi ta pa nos por informá kiko ta tumando lugá rònt di nos. Dus esei ta e meta di tur e informashon ku nos a trese. No ta ku nos ta bei ta promoviendo ku esun mester ta pro kambio di klima, esun mester ta kontra, no ta esei ta e meta. E meta ta ku nos ta wak, nos ta wak tur banda, nos ta kue informashon, anto einan nos ta bai kompar'é ku lokual Palabra di Dios ta mustra. Anto nos enfoke ta lokual ku nos ta promové ta Señor i mas Señor, e Palabra di Dios i mas di e Palabra di Dios. Anto esei ta lokual nos invalshoek ta bai kaba semper na dje. Anto den e kuadro ei Nos ta wak lokual ta tumando lugá, anto nos ta kue e Palabra di Dios pa wak unda nos tin ku bai òf kiko Dios ta mustra enkuanto lokual ta sosodiendo, anto kon nos tin ku posishoná nos mes riba tur e lokualnan ku ta tumando lugá riba kara di tera. Oke? Anto den e kuadro ei, si nos ta kòrda nos ta papia un tiki over di e kambio di klima ku kaminda nos ta mustra ku n'e momento ku Solo por ehèmpel ta manda su rayonan di ya mandando su rayonan e e ta produsí na e momento ei por ehèmpel koolstof kual nos ta keda na e palabra un siman a pasa nos no a sa kiko ta koolstofdioxide na papiamentu pero nos ta usa nos ta usa e termo hulandes tuma koolstofdioxide anto einan bo ta haña ku na e momento ku e ta sakele E mundu mes di natural ta e ta stoot bek e energia pafó. Pero dor ku bo tin e parti e parti pafó e atmosfera ku ta ku e ideanan bo tin por ehèmpel di bo tin por ehèmpel metaan bo tin e CO2 ku ta e koolstofdioxide bo tin diferente otro stòfnan mas anto kinan ta hasi nan eigenlik ta lokual ta mantené e kayente. Anto den e kuadro ei tur e punto di kambio di klima ta bira ku dor ku mas tantu koolstof ta bayendo den nos atmósfera, den momentu ku solo tambe ta manda su rayonan ku e ta kats sali bèk, e energia ei, e koolstof i e otro e otro gasnan ku tin, ta want'ele, anto esei ta pone ku e ta keinta e. Komo ta bisa? E ta keinta nos mundu. Anto den e kuadro ei, e lokual tur ku ta mustra ta ku kon awor por sòru pa e mundu no sigui keinta mas, pero ku tiki tiki e mundu por baha i baha na nivelnan ku asina nos ta haña nos den ménos problema. Pasobra lokualnan ku nos ta mira, òf un bes aki nos lo bai pasa rápidamente riba dje tambe, kon ku atraves di e lokualnan ta tumando lugá nos ta mira ku nos nos klima ta kambiando. Anto bo ta mira ku tin hopi temblornan mas ku nunka, bo ta mira ku inundashonnan, orkannan mas fuerte ku nunka. Dus tin yen kos ta tumando lugá. Anto banda esei nos ta wak malesanan tambe, ke men di ta henter un krisis tin den tur área. Anto si nos wak tin mas tantu, awor ki tin mas konosementu den e parti médiko, pero mas malesa ku nunka. Hende sa supuestamente mas kos ku nunka, Tòg un problema. Pero nos ta mas malu ku nunka. Anto e ta mustra nos e ora ei ku tin algu ku no ta den balansa. Anto den den e kuadro ei e e parti ku nos ta kue di di kambio di klima ta. Anto si nos wak nos por wak riba nos screen li'e. Ami kue e parti. Nos a kue diferente. Ok, um, si nos por wak ta sali riba screen. E word di bini di manera. Stelle mesora. Tan tempo ta sigui mi ta. Ok. Algun tiki pasenshi televidente dor ku ta no meta no me. No meta no me den studio guinando bezig ta wak kiko nos por hasi. Ai si, televidentenan ta nan tambe ta un training awe di pasenshi. Si, si. Training di pasenshi. Ok, mi mir'é aki. Nos por pone mesora pa bo tambe por wak sam sam ku nos tambe ta wak. Ja. Mag mi subi. Ok. Wanneer nos ta mira, nos ta, nos ta koe parti di, di protesta, kaminda nos ta papia riba dje, kuantu protesta tabata tin den e simannan anterior, tur riba e parti di kambio di klima. Nos a mira ku muchanan, hóbennan, nos a wak videonan, ta tin masha masha hopi detayenan ku tabatin aki. Nos por mira e hóbennan ku a uni huntu. Anto nos ta mira ku e parti di kambio di klima ta bezig ta uniendo tur gremio. Ke men for di Chikí. Chikitu. Te grandi. Te grandi. Ke men ta mustra bo ku ta un union kompleto tin. Anto nos ta nos ta puntra nos mes siman pasá kiko ta meta di tur e protestanan aki. Anto nos a mira e ora ei ku e meta ta pa nan por pone preshon riba e mandatarionan pa asina ku e mandatarionan por tuma akshonnan mesora pa asina manera nan ta bisa por skapa e mundu, por skapa hende. Anto den e kuadro ei E protestanan ki ta bini unu tras di otro pa asina por pone preshon pa politikonan por kambia nan desishonnan. Ok, anto nos ta hasi e pregunta si akaso tin efekto, nos por mira ku tin efekto di e kambio di klima. Anto si nos wak, nos ta mir'é to? Juist, nos ta mir'é, ta algu ku e ta visibel, bo e hendenan ta pasa den dje, bo ta mira e potret aki. Ku e outo ta kai, ya, e buraku a abri. E buraku, e e fenomeno aki te ainda mi tin, mi no a bai studi'el, pero. Tin hopi kaminda ke lo sosodé si. Si, ke men gewoon ku bo ta haña buraku ta, tera ta habri ko gewoon. Juist. Anto e ta un kos hopi peligroso. Juist, bo no sa ki ora e ta abri. Bo no sa ki ora e ta abri. Anto si nos por wak tin inundashonnan. E bir'é bek. Sekura. Sekura pisá ku nos ta haña na Kòrsou tambe den e kuadro ei nos tene danki Dios nos ta haña poko awaseru último dianan aki pero asina ke nos ta mira kon teremotonan, tsunami tur esakinan ta kosnan ku a kuminsá ta bini mas i mas. Antes por ta tabata pasa un bia awor e ke ta pasa. Mas frekuente. Mas frekuente. I mas desastroso. Mas desastroso. Ta laga mi kòrda si riba un versíkulo di Beibel. Oké, unda ta? Ora den Mateo 24. Oké, nos bai p'e Ku mesora. Hesus ta kompará e binida di dje ora ku nos ta mira tur e susesonan ta pasa, ta kompar'é ku un muhé Na estado, na na doló i estado porta. ku ta den e proseso Di duna lus. pa por duna lus. E wak kua versíkulo e ta den Mateo 24. Ok, e ta na. Ok, un saludo tambe pa Carlito Quirindongo tambe. Marcha Hato tambe ku a sign in. I asina Dios benshoná kada un di boso. Asina ku nos ta sigui kompartí huntu den e tema djawetari. Sa si bañ'é kaba? No, mi no ta. Of nan mi wak den Lukas 21. Tin ora e ta Sí, den dia. Lukas 21 tambe. E ta un versíkulo konosí, Sí, pero nèt awor e keda skapa nos un rato. sí. Ok, los cabo nos, pero te bisa si ku e esakinan lo sosode manera un, un diripiente, no? Diripiente nos ta bai haña nos ku kosnan ta bini konstantemente ku ta bisa manera unda nos tin pa kue. I ta p'esei awor nan tin henter e asuntu aki pa frena e posibel kambio di klima. Pero manera bo a bisa hoy, segun e tempu ta bai, mas konosementu, pero tòg e kos ta sali mas fo'i man. Dus eigenlijk mi ta kere tambe chovi e hende sa eigenlijk ku e no tin kòntròl riba tur kos. Korekto. Pero ta over di na unda e hende ke haña kòntròl riba dje anto. Pasobra si mi sa ku mi no tin kòntròl riba tur kos, paki mi de kansa mi kurpa ku e kos? Anto, anto e, e, e banda di e nete versículo ku nos a skapa nos un ratu, i bo wak ta eigenlijk e ta mustra nos tambe ku na e momento ku um, un hende muhé ta seka di duna lus, bo ta haña ku e weyanan, e dolónan ta kuminsá bira mas frekuente anto mas fuerte. Ken promé tabata haña por na mi bisto ratu un weya, por ehèmpel, pa kada kuater ora, di repente lo kuminsá hañ'é dos pa kada tres ora, despues ta bira kuater den un ora. Anto e ta bira mas fuerte, mas duru, despues ta keda ñele tras di otro, anto mas duru. Anto ki bo ta mira? Beibel ta kompará e tempu ku nos ta bibando den dje ku tur e lokualnan ta bai sosodé, tantu den e parti di nos klima, den kon hende ta bai trata pa ku otro. E ta mustra nos ku tur esina lo lo ta manera un hende ku ta dunando lus. Anto esei eigenlijk ta e realidat anto lokual ku nos a nos tabata ke trata na ilustrá awor i kon orkannan ta mas fuerte ku nunka, temblornan ta mas fuerte ku nunka, kada un bia ta kibra un rèkert, kada un bia un biente mas fuerte. Anto tur esakinan nos por mira bèk kon presis Beibel ta, anto kon e importansia di nos kada un ta pa nos Ban buska Dios. Ban wak kiko Dios ta instruí nos. Anto no tum'el komo un verhaal, un literatura ku nos ta lesa, pero ku nos por tum'el pa nos por pon'el den práktika. Oké? Mi ta kere promé nos kaba si nos ta bai, nos ta bai haña e versíkulo. Dus eigenlijk, ja, Lukas 21, 23. Nos wak si nos pone den Lukas 21, 23. So nos tin esun, pero esun no ta bis'é den Mateo manera bo ta nos ta bisando hoy. E ta Nan bisa, bai ele? e ta bisa eikele ai di esnan ku ta na estado i esnan ku ta kria yu na pechi di e dianan ei pasobra lo tin gran kalamidat den e tera i furia riba e pueblo aki. Pero tin un otro pida si ke ta bisa lo bin Exactamente. diripiente manera doló di parto. Exactamente. Esei ta Sí. esun ku Esun ku ta nos mester. buska. Pero nos ta yen, nos ta yen, nos Sí, ta yen. sí. Ok, pero pa nos por sigui mesora, Juist. pasobra e ora no ta nos mihó amigu awe. Um, e pregunta. ku ta bini na nos mente orita ku ora nos wak tur lokual ku nos a papia di dje, ora nos mira e realidatnan di tur lokual ta pasa, anto e pregunta ta, kon gobernantenan, organisashonnan, institutonan, hende famosonan, kon e hendenan general tur ta mira e lokualnan ku nos a kaba di menshoná awe, lokual nos a papia di dje siman pasá. Anto ora nos wak nos ta bai mira ku diferente hendenan importante, mi bisa hende importante, mi no ke mendi ku niun hende no ta importante, pero mi ta papia den e konteksto humano kaminda un hende ta wak ku e hende ta un presidente, e ta un polítiko, e ta importante. Un figura importante, si. Eksaktamente. Dus den den e konteksto mi ta papiando pa pa nos no pensa ku nos ta beide ta halsa un hende riba e otro hende, ok? Anto, den e kuadro ei, si nos wak, nos por mira riba nos screen, nos por mira dos persona ku influenshanan masha pisá den nos mundu. Nos pone direct. Kual ta e presidente di China, ku ta Xi Jinping, Anto plus Barack Obama ku nos sa ku ta ex presidente di Estados Unidos. Anto si nos wak kada un di e presidentenan aki nos wak kada un ta mustra nos ku e parti di kambio di klima ta un responsabilidat di kada pais pa asina nos por yuda òf pa asina siguridat di nos planeta por ta sigur. Nos wak di di banda di Obama, wak ki Obama ta bisa ei. E ta bisa ku nos ta e promé generashon ku ta sinti impakto di kambio di klima i e último, e Ku pida por hasi ke ala, algu. e pida ke ala mi atenshon hopi. Sí. Ke ta bisa e último generashon ku por hasi algu. Ke men kasimente ta bisa nos, Steven, ku no tin otro, no tin otro chèns ku ta Awo. awo òf nunka. Sí. Ke men kòke ta do or die. Juist. Anto e ta laga mi pensa mesora manera ku Beibel ta papia di un fin di tempu ku tin ku bientu, komo si fuera ku sin ku e hende sa, un hende ta mirando ku ta bai tin un etapa kaminda kos ta bai kulminá. Korekto. Oke, anto nos por sigui wak por ehèmpel Vladimir Putin. Tambe manera nos ta mira riba e artíkulo ta bisa ku e ta preokupá pa e parti di kambio di klima. Kòrda bo, nos ta menshoná tres pais kaba, e paisnan mas fuerte. Nos ta menshoná Estados Unidos, nos ta menshoná China, anto nos ta menshoná Rusia, ku ta e e podernan mundial. Tur ta preokupá pa e parti di kambio di klima. Kinan nos tin presidente di Canada Tambe ku ta boga p'e parti di kambio di klima. Nos tin presidente di Fransia. Wak kiko ta bisa kinanan ku nos tin un solo mishon ku ta pa protehá i pa pa por trese over òf pa duna e planeta aki na nos próksimo generashon. Oke? Awor, nos wak kompanianan awor, Steven. Institutonan. Go green. Celebritiesnan. Kiko nan ta pensa riba e parti aki? Nos wak kompanianan ki nan ta bisa? Ta bisa nos tin ku bai green. Tur kos tin ku bai berde. Nan ta tin diferente programanan kaminda ku nan ta papelnan ku ta wòrdu usá ta wòrdu propagandá awor aki pa usa ménos papel posibel. Dus tur kos ta bira digital, manera nos tur sa. Dus tur kompania, òf no, no mester tur, mayoria kompania tur ta bezig ta trahando i ta kanando ku nan trahadónan pa por stimulá nan pa nan por bai den e kuadro di green. Anto kiko e bai green ke mendi? Bai na e forma ku nos ta protehá nos planeta, ku nos no ta bezig ta polushoná nos planeta ku ta kousa e Kentamentu di nos mundu, anto ku e e konsekuensia ku nos ten nos ku tur e problemátikonan aki, Steven. Korekto. Hopi pa papia di Go Green mi ta kòrda kon hopi tempunan promé manera nan a kuminsá papia di esaki. Eigenlijk tòg den e parti di Go Green bo ta mira tòg ku ta tin añosnan nan tabata trahando kaba riba dje. Pasobra bo tin tambe por ehèmpel Antes bo ta bo ta cumpra buki awor aki e cu a bira e-book. E cu a bira e-book. Awor ne a bini. Exacto. Eigenlijk nan tra Delantá kaba nan traha esun ta awe i buka sali. Juist, juist. Bo tin Esei e bon punto. Kindle, Amazon Kindle Kindle, Fire. korekto. I nan a kuminsá propagandá eigenlijk e parti di e-book, ku bo ta download, bo ta kumpra e buki, pero den un Bo tin forma digital, sí. Digital òf PDF, bo ta download, anto na un modo ku bo no mester e papel mes, e hard copy. Hard copy. Dus eigenlijk nan bo ta mira chofi ku añanan kaba e proseso ta andando. Awor e kos ta nos ta laat na find out kiko ta pasando rondó di nos òf ta gewoon awor el a blow out mes pa bisa, "Hey, mi t'ei." Ah, e esei ta e parti bunita ku Beibel ta bisa nos ku Dios semper ta laga su pueblo, laga hende por sa kiko tin i kiko tin tras di kada kos. Anto, kisas wena ya sa awe, pero sa awe te kisas e por ta dor ignoransia, e por ta ku e informashon no a logra yega, pero semper Dios ta traha pa e lus por yega serka tur hende. Anto, na momento ku e lus yega, manera ta bisa si awe, bo tende su bos, No hasi bo kurason duru. No hasi bo kurason duru. So, e berdat di Dios, e palabra di Dios ke drenta awe. Anto, si nos duna akseso, kiko ta hasi? E ta bai transformá. Ora mi bisa transformá, mi ke men, nos ta bai, nos forma di hasi, nos forma di papia, nos forma di kana, ta bai kambiando. Pa ki motibu? Pasó un lus a drenta, un informashon nobo, un berdat a drenta, anto tin un poder pa por hiba na tuma akshon ku ta kana den e kaminda di Señor. Amen. Ok? Bo tin un parti di screen awe? Sí, nos tin algun mas ku nos ta bai mira. Kisas si nos konosé Ban Ki-moon, sí, e sekretario general di United Nations. Anto, nos por mira Ban Ki-moon tambe ta bisa mesun kos, ku ta mustra ku e parti di kambio di klima ta algu ku ta impaktá nos kada un. Awor, manera palabra ta bisa, òf e instituto aki, organisashon ku yama United Nations. Bo tin e sekretario general ta bisa e importansia Di kambio. Di kambio di klima. Ora, bon, e presidente tambe ku ta bisa e mesun kos. Kiko ta mustra nos? Ku henter e parti aki di kambio di klima ta un kos serio. E un kos serio. E un kos ku henter mundu ta papiando di dje, tur hende ta menshoná. Menshoná. Bira. Eksaktamente, den tur área. Anto, si nos sigui wak, nos por mira, manera Ban Ki-moon mes na man drechi, ku ta bisa ku akshon riba kambio di klima ta urgente. Anto ku ta bisa no tin ku tarda. No. E ta bisa no tin delay, no tin tardansa. E urgente. E urgente, ta awor nos tin ku hasié. Mes ku nos mira un investment manager na man links aki nan Al Gore, konosí. Tambe ta bisa ku hende mester stòp di finansiá e denial ta e rechaso, Rechaso, di kambio di klima. Asina ku nos ta keda mira diferente hende, wak algun hende konosí aki. E, kon se yama? E doño no, Jeff, kon yama? Kon e ku su nòmber atrobe? Jeff Bezos, Bezos, Bezos. Ok, nos no ta kòrda e nòmber for di nos kabes, pero na man robes nos ta mira e doño mi ta yama ratu di Amazon. Anto, e awor aki ta e hòmber di mas riku na mundu. Anto, banda di dje tin Elon Musk, ku ta di Tesla, di outonan di koriente, e ta bezig ku kosnan pa bai den espasio. Tur esakinan, tur ta papiando riba e kambio di klima, kon pa por bring'é, kon pa por trata kuné. Ken mas nos ta mira? Bill Gates. Bill Gates tambe. Un di hòmbernan di mas riku, di dos hòmber di mas riku na mundu. Ku ta bisa ku kambio di klima ta e kos di mas òf e issue di mas Urgente. Importante, urgente di nos generashon. Dus, nos ta mira ku tur hende den tur área ku bo bai ta mustra i papia mesun kos. Mark Zuckerberg, esaki tur hóben mester konosé, ku ta Facebook. Facebook. Tambe ta bisa mesun kos. Nos ta wak artistanan, Beyoncé. konosí, Leonardo DiCaprio, tur ta bisa nos e mesun kos. Ku kambio di klima ta real i e ta awor. Awor nos tin ku kuminsá move. Juist. Awor, iglesianan, Oké. religionnan, esakinan tambe ta. Nan tambe, manera nos ta mira riba e pantaya. Bo ta mira tambe e Papa Francisco tambe saka, mi no sa si esei bo tin den bo slidenan, pero e tambe a saka loke nos ta yama Laudato Si, ku eigenlijk ta henter un ensiklika tambe over di e medio ambiente i pa kuida e medio ambiente tambe el a saka Laudato Si. Korekto. Pero den Laudato Si nos sabi ku e Papa logikamente ta e e kara di Iglesia Katoliko, anto e ta esun, ora bo wak bon tambe den tur esan ku ta pusha, e tambe ta un di nan ku a, òf mihó bisa un ku a ranka sali ku henter e asuntu. Nos mira riba e pantaya, Laudato Si, ku ta nifiká eigenlijk Praise be to you. Dus ora nos wak esei, nos ta mira ku en bèrdat e Iglesia Katoliko tambe ta move, nos bisa agresivamente Den e kuadro den e parti di kambio di kambio di klima. klima. I eigenlijk loke e Papa hasi a inspirá, laga nos pone dje forma ei, tur e e lidernan, manera bo a menshoná bo, e presidentenan, celebritynan, bo tin e famoso Greta tambe, I un otro, el a inspirá nan ku e parti aki, ku e e ensiklika Laudato Si. I for di dje awo, nos por bai mira tambe henter e unidat, òf tur e kristiannan tambe, e gran mayoria ya ta uniendo riba e eshu di kambio di klima. Dus bo tin e parti polítiko, bo tin e parti religioso, awo aki tambe ta uni, nan ta bin konektá huntu awo, pa via di e asuntu di kambio di klima. Exactamente. Dus, kiko nos ta mira? Nos ta mira ku den tur área tin un union. Iglesianan tambe ta uniendo riba e parti di kambio di klima. Nos ta mira, por ehèmpel, e e iglesia The Church of England, tambe mesun kos, tambe tin kampaña pa bai bèrdè kompletamente. Desmond Tutu, Eigenlijk ta tutu un bisé, pero na papiamento nos bisé tutu. Sí. Pero cuestion Desmond Tutu tambe, pastor conocí, anglicano, tur ta papia de importancia di cambio di clima. Islam tambe. Islam. Ke men ora nos wak Islam ta sigur un 1.6 biyon hende ta Islam, ta moslim. Ke men di Nos konta e 2.4 biyon kristiannan, inkluso ku e katólikonan aden, nos a yega kasi na mitar di mundu ku ta religioso, ku ta bringando òf ku nan lidernan anto ta para pa kambio di klima òf pa por kontra-arestá e problemátiko di kambio di klima. Kina ta mustra ku ta un algu Real. Algo real y serio. Y serio, si. Si no, tur hende no por ta bringando p'e mesun causa, p'e mesun cos. Ke mester ta algo serio. Awor no ta solamente e e islamnan, e moslimnan ta bringa riba esaki, pero nos ta haña tambe cu e budistanan, e hudiunan, riba e e parte cu nos nos no por bay den dje, pero nos ta mira cu Diferente religionnan tur a uni riba e parti aki pa nan por bai bringa e cambio di clima. Green faith. Exactamente. Asi nan a cambi'el awor, bo ta e organisacion aki por ehempel, cu nan ta, nan eigenlijk ta bezig cu nan ta desea pa por bini un emergencia, pa bini un ley di emergencia pa por contra aresta e problematico di cambio di clima. Paso mundu ta den crisis manera nan ta menciona. Anto pa final nos ta mira cu e reynan mundial of den e caso aki e lidernan mundial tur conhunto cu esnan religioso tur tin cu bini hunto pa e cuido di nos cas, manera nan ta yama e nos cas comun, e bienestar pa tur hende. Anto esey ta un realidat ku nos tin awe dilanti di nos. I e tin algu profétiko tambe. den henter e asunto aki. Sigur, sigur. Ta p'esei nos a trat'é tambe den e parti di òf den e programa Bista Profétiko. Pasobra awe, Chovi, nos ta bai wak tambe den e ángulo profétiko ku e pensamentu di ku Dios a anunsiá delantá loke ta bai bin i loke tin di bin, Dios a splik'é kaba. Dus awe ora ku nos mira esei bo ta tin riba parti di screen tambe pa mustra kuantu parti di mundu chofi. E pida ki ora mi wak mi mes a keda asombrá di dje, pasobra e ta mustra tur lokual nos ta mira akinanan, nos tin e parti ratifiká, parti firmá, e parti ku no a firma un akuerdo. E e parti akuerdo aki ta un akuerdo ku nan a firma na Paris na aña 2015, kual e gran mayoria di paisnan na mundu a proponé pa nan por duna tur di nan banda pa por bringa e problemátiko di kambio di klima. Anto nos ta haña ora ku na 2017 nan a bolbe ratifiká, desde lokual ku ya kaba nan a firma, bo ta bai ratifik'é, bo ta konfirm'é laga nos bisa. Bo ta un seyo riba dje. Bo ta pone un seyo riba dje, anto esei ta lokual ku bo nos ta mira den e diferente kolónan. E koló manera bèrdè un tiki mas kla ei ta esnan ku a firma so pero ainda nan no a ratifiká. Anto e bèrdè mas skur ta tur esnan ku a ratifiká. Anto esun ku ta kòrá ta esnan ku no a firma òf ku ta òf ku ta deseá na sali. Anto nos ta mira esnan na kòrá aki eigentlik ta Estados Unidos. Si nos sa ku e presidente di Estados Unidos ku ta Trump. Donald Trump a trese dilanti ku e deseo di dje ta pa Estados Unidos por hala atras for di akuerdo ku nan a firma na Paris na aña 2015. Estados Unidos te ku e dia djawe ta den, pero nan ta òf nan deseo ta pa nan por sali. Ku nan lo realisá esei, Nos Mi tin ta ku wak, kere. nos tin ku wak ku lo ta asina, mi no ta kere personalmente, Sí. pero nos tin ku wak. Pasobra nos tin ku mira ku henter e asunto aki tambe e tin un e tin un un politikeria kuné. Exactamente. Bo wak Anto e no ta sabí ku si mi ke haña voto òf mi ke mi ke haña sosten, Anto mi ta e bula fo'i di un kos ku tur hende ta Tur brinkando hende ta be. mirando. So tur realidat na Merka tambe nan ta sintiele. Na Merka tambe nan tin e problemátiko ei. I nan ta protestá, manera den komienso riba mustra tur e miles di hendenan ku subi kaya ta na Merka mes. Bo mende? Nan a siele tambe manera nos subi siman pasá na New York tambe lastu. Otro partinan tambe ku kayanan a yena ku hende, eigenlijk ku tur tabata protestá. E realidat ta den Merka. I e ta difísil pa bo por hala atras ku ya bo ta den dje kaba. Exactamente. Awor, e mesun, e mesun mapa ku nos a mira awor i ku tabata di 2017, awor nos ta mir'el e bek di 2018. Anto ri nos ta mira ku el a bira ménos, ke men mas pais, e helnan awor a bira e paisnan ku ainda tin ku ratifiká. Pero tur a firma. Dus eigenlijk nos wak e kòrá den e kòrá tambe firma. E kòrá, tur e kòrá ta representá Merka. Oke, e parti te ariba ya ku ta pegá ku Canada ta Alaska. Bou di Alaska e parti kòrá ta Estados Unidos. Ke nos wak eigenlijk henter mundu práktikamente a firma. Anto ora nos kon konta, si nos wak riba e e di un, dos, e di tres tabèl, nos wak kaminda tin population, e kantidat di hende, nos mira kuantu por shento, dus nan ta kue di pais, anto e pais ta representá e kantidat di hende. Nos wak 87.1% di hende, nos kue mundialmente, ya kaba a ratifiká. 8.2% ainda tin ku hasié, anto 4.4% ta esun ku ta kai bou di Merka, esnan ku tin intenshon pa sali. Ora nos konta tur e sifranan ei, nos ta yega na 99.7, komprondé mi bon, 99.7% di mundu a aseptá pa por kontraarestá e problemátiko di kambio di klima. Dus práktikamente nos por bisa henter mundu, pasobra 0.3% ei no ta nada. E tin un influensha. E tin influensia, e tin minoria. Tur, e tin minoria. Tur parti di mundu a bringa i a duna òf a duna nan mes ku nan tin ku bai enfrentá e problemátiko. Juist. Oké, anto nos ta mira e ora ei ku e lokualnan ku ta pasando, e lokualnan ku nos ta mira, nos ta mira ku ta tur hende ta den e problemátiko aki. Anto nos, manera nos ta mira riba e screen awor, nos por mira ku ta polítikonan ta den, nos ta mira ku kompanianan mundial ta den, organisashonnan ta den, iglesianan ta den, tur esakinan ta forma parti di e gran krísis. Anto esaki ta konta so hopi bia por ta un hende bisa no ta e polítiko no ta ami. Pero nos ta lubidá ku kada un di nos ta forma parti òf ta kai bou di un di e takinan aki. Òf mi ta kai bou di iglesia, òf mi ta kai bou di Den polítiko. Den e parti polítiko òf e organisashon. Dus di un manera òf otro. Bo ta ña bo den dje. Bo ta wòrdu influenshá dor di dje. Oké, dus eigenlijk Pa mi pone asina aki e no ta malu a bringa pa pa bo kas komun, vamos bisa pa e mundu pa e kambio di klima, ke men e idea e ta mustra hopi bunita, E ta mustra bon. E ta mustra bon bèrdat ku ey nos tin ku Ta ken bringa. no ke sòru pa su kas ta na òrdu. Korekto. Ta ken pasobra tur hende ta keha di kalor, tur hende ta bisa homber Kòrsou ta seku, Nos un bo planta ke men tin un realidat ku tur hende ta keha. Dus akinan awo Jofi mi ta kòrda mi a lesa un artíkulo ku ta papia di e dia ku mundu nan ta bisa den un siman di shete dia nan ke buta un un dia di deskanso pa e mundu. Pa henter mundu. Sí, un dia di deskanso. Nan a yam'é The Green Sabbath. Komo ne? Anto ora nos wak riba screen, por ehèmpel, bo ta mira e ta bisa Earth Day and the Sabbath Commandment. E ta bisa bo the third commandment given to Moses allowed the Israelites a day off from work. It reflects God's rest during creation and offered a benefit few laborers receive in those days. E ta sigui bisa, God also extend the command, commandment beyond just the labor. Ku mi ta rezando bon? Sí. He designated, sí, every 7 years as a time of rest for the land. This could have worried an agrarian community. How would they eat if they do not tend the land? But God promised that if his people honored the commandment, he would provide for them. And although manna would normally rot if it was not eaten the same day it was collected, on the day before the Sabbath, the Israelites could collect enough manna to carry them through. Dus ora nos wak akinan, Chofi, e kon se bisa koi e Earth Day i e Sabbath Commandment, ora nos mira koi, e ta mustra nos tambe algu, Chofi, ku e hendenan loke nan ke hasi tambe ta buta un dia speshal ku e mundu por tin sosiego. Den e sentido, manera bo a menshoná promé, pa niun hende no traha, dor ku si tur hende buta trabou abou, anto lógikamente tin ménos koolstof, manera bo a bisa hoy, tin ménos polushon ta bai laria. Dus un dia pa siman mester bin un dia di sosiego kompleto, asina ku e nos por sigui kome òf benefisiá di e kosnan ku tin den e mundu. Dus eigenlijk loke nos ta mira akinan tambe, ora bo kue parti di Sabat, bo bo kuminsá drenta den Beibel, i nan bo tin e parti religioso ho, ku tambe awor ta bin pusha algu, nan a bisa bou di e pensamentu ku esaki ta pa defendé e kambio di klima. Sí, pa, dus eigenlijk tur e, bo wak kada un área ta buska algu den nan área ku nan ta, pa por hustifiká e lokual ku nan ta bringa p'e. Den e kuadro e mesun kos tambe, den e mundu religioso, paso e parti ku nos a wak algun ratu pasá di Islam, Islam tambe a saka un diferente puntonan ku bo ta haña den Torah, no, Torah, sí, den den e. Den e tora. Sí, e tora. Den e tora di nan ku ta. Ta mustra puntonan tras di punto ku ta mustra nan komo moslim kon pa nan por trata ku nan klima. Kon pa nan por kuida nan klima, kon pa nan por kuida nan medio ambiente, e mundu, etcetera, etcetera. Dus kada un ta bai ta buska algu den nan mundu òf den, nan mi yama den nan área ku nan ta, anto pa por hustifiká esaki. Anto di mes i mal bo por hustifik'é, bo ta haña tur bo miembronan tambe Na bo banda. na bo banda. Pasobra bo a purba hustifik'é a base Beibel, esei mi a bisa, esei mi a keda na Torah paso e no tabata Torah, Koran. Koran. Koran, korekto. Torah ta e e e bukinan, e sinku bukinan di Moises. Ta p'esei mi a keda un ratu na Torah, pero Koran ku ta. Koran e ku ta, si. Mi diskulpa p'esei. E Koran Mi mente tambe bai riba otro kos. Eksaktamente. Den e Koran bo ta haña tambe ku ta e mesun kos tambe nan ta wak, buska puntonan, anto eenmaal bo por saka puntonan for di Koran, bo ta mustra bo miembro, bis'é, Epa, ata aki, papito. E ta pará skibí. E ta pará skibí. Anto yori ki bo miembro ta hasi? E ta bras'ele, anto tur hende ta sigui propagandá i hasi mesun kos. Anto kiko bo ta haña? Henter mundu ku tur bista un kaminda pa un solushon. Juist. Mi a mir'é riba screen tambe. E ta bisa Slow Sunday, la solucion simple al calentamiento global. Un solucion simpel nan ta bisa. E ta bisa, Usar el domingo como dia de descanso y renovacion seria bueno para nuestra salud personal y para la salud de la planeta. Nos ta mira aki nan nan a bin tambe. Dus nos a resa un parti prome cu ta bisa el a coge un ehempel di e tera cu manera Bijbel a presenta cu tin un tempu di deskanso pa e tera, i nan a kue i konekt'é lógikamente ku e sabat ku ta un dia pa siman, pero komo mi bisa hoy, di deskanso. Es un dia, semanalmente un dia di deskanso. Pero akinan nos ta mira eigentlik tòg un kontradiktorio, pasobra si e Beibel a menshoná sabat, ku nos tur sa ku ta djasabra, Awor kon bin tòg di otro banda chovinan ta bisa pero nos tin usa e djadumingu. Pone dus e e un siñansa ta ei ku ta bin di un kaminda. Exactamente. Enton esei ta netamente lokual nos ta kanando pa nos por yega na dje. Paso si nos ta kòrda siman pasá ba ba menshoná algu importante ku ba menshoná ku tur e kosnan ku nos ta mira tur lokual ta bringando p'e Akaso por tin algu skondí tras di dje? Tin algu ku ta ta hinka nos? Mente nos ta lesa Proverbionan 14 12, kaminda ta bisa tin un kaminda ku ta parse bon, pero su final ta hiba na morto. Anto ta e mesun kos nos ta bai mira tambe, segun nos ta kana yega enanan ku ta bai tin posibel solushonnan ku henter mundu ta bai brasa, pero e solushon ei no ta solushon. E ta parse di ta solushon, pero ora nos grap na dje, ora nos gara na dje, e resultado ta bai ta morto. Anto Dios ke skapa nos di e problemátiko ei. Korekto. E kos ei ta hopi profundo, Chopi. E ta hopi profundo. E ta hopi profundo. E ta hopi profundo. Dikon? Pasobra e ta bon pa nos analisá henter e asuntu aki, Chopi, promé ku nos join henter e movementu. Ta bon eigenlijk ku e programa aki pa informá e pueblo, tur esnan ku ta wak nos, pa nan tambe por ta pensativo pa bisa ok, bon bèrdat, kiko tin tras henter e asuntu? E ta ok pa join esei ta mustra ok, lógikamente manera nos a bisa, nos tin ku protehá nos planeta, esei ta bèrdat. Komo manera? Esei esei ta un bèrdat, pero Ken por ta kontra esei? Sí, ken por ta kontra, pero unda e koriente ta imbando? Komo manera mi por protehá mi planeta sin join e movementu òf kon ki mi tin ku hasi? Anto, esaki ta hopi importante pa nos sa, pa nos no kana kai den un trampa. Bo sa ta di un parti, Chofi, den den si nos por kue djis un pida di dje den Daniel kapítulo tres, nos ta mira tambe un unidat eigenlijk di diferente gobièrnu, sistemanan ku a bin huntu ku un propósito. Korekto. Pero al final tabata tin un trampa den e e. Tabatin un engaño mará na dje ku nan no a verwagt p'e, pero nan a haña nan den dje. Pero hopi be dor di go with the flow, bo no ta para ketu na hopi kos. Te ora ku baña bo den dje. Bo ta haña bo ku problema, korekto. Juist. Dus mi sa si bo tin e Daniel kapítulo tres. Anto i nan nos ta bai wak algu ku den pasado tambe ta tin unidatnan ta tuma lugá, pero kiko tabata tin tras di e unidatnan ei? Den wak si mi por djis relatá, anto despues mi ta ku e versíkulo tres. Nos but'é riba screen. Mi sa si por taba bo splika djis un parti di kiko e rei laga tra. E parti ki ta interesante den e kuadro ku rei Nabukodonosor tabata e rei di Babilonia. Anto den e tempu ei Babilonia ta e área di Irak, den nos tempu awor aki Irak. Anto nan tabata goberná henter mundu den e tempu ei. Dus ora mi bisa henter mundu, mi ta papiando den e kuadro di tur kaminda ku ta tin hende ta biba. Oké, dus por ta manera ta bisa no, pero na Kòrsou no tabatin niun hende den e tempu ei. Pero nos ta papiando puramente kaminda tabata tin e parti di e parti sivilisashon. Oké, anto den e kuadro e rei aki tabata ta esun ku ta goberná tur kaminda. Anto tabata tin un momento den e rei aki su gloria, el a hañ'ele ku un soño. Anto den e soño aki e tabata ta, el a soña ku un estatua, anto kaminda tabatin e kabes ta di oro, e pechu ta di plata, e heup di brons, e pianan Di heru. di heru, anto abou n'e planta di pia di heru ku klei. Anto e soño aki, segun e tabata wak e. Of kontemplá. E tabata ku, sí, e tabata mas ku wak, e tabata kontemplá e statua aki. El a mira ku un piedra a sali from nowhere, anto ku a dal e statua aki kibr'é chikí chikí. Anto, ora el a lanta for e soño, el a lanta tur turbulá. Ke mende e kos a keda preokup'é kon ta hasi. Anyhow, pa hasi historia mas kòrtiku, tur esaki, lokual mi ta menshoná nos pon den e buki di Daniel, den Daniel dos nos pon el. Anto, Kiko ta lokual a tuma lugá na e momento ei? El a pidi su konseheronan, su magonan pa por a splik'é e sueño. Niun no por a splik'é. Al final Daniel a bini pasobra el a duna òrdu pa mata tur hende, tur su konseheronan, kual Daniel i su amigunan tambe tabata kai boi dje. Anto na e momento ei Daniel a hasi orashon, pidi Dios grasia, anto e Dios a revelá Daniel e sueño. Awor ta bini e momento ku Dios a revelá Daniel e sueño, Daniel a splika e rei. Anto Daniel a bisa e rei ku e ta e kabes di oro. Anto el a bisa e rei ku despues di bo Un otro rei ta lo bini un lanta. otro reino. Awor e parti aki, despues si nos nos bo bo sigui pens'el, bo sigui wak riba dje, bo ta mira ku eigenlijk Daniel a bis'el ku abo ta bai wòrdu derotá un tempu, pasobra ta bis'é despues di bo ta bini un otro reino, bo pa un otro reino bini, Bo tin ku ba. Bo tin ku ba. Sí. Anto e rei aki, mirando ku hepa algu ta bai pasa mi, mi ta bai wòrdu destruí, Sí. kila el a pensa, No, mi ta bai lanta un estatua di oro kaminda tur hende tin ku duna mi lealtat. Korekto. Pasobra e ta solamente e kabes di oro. Korekto. Pero awor el a disidí den Daniel kapítulo tres i laga traha un estatua completamente di oro. E ke ta tur kos. Juist. E ke men e lo keda reina te na Pa final. semper. Of pa semper mi a bisa asin. Ta pensa riba final. No. Comprende? Ken pa ora nos wak pa konservá su reinado, el a hasi esei. Awe nos ta den un estado di mundu, den parti kambio di klima, pa nos por konservá nos mundu, ta yamando pa nos uni. Korekto. Anto akinanan den e parti Daniel nos ta mira pa konservá e reino di e rei Babilonia, nan mester a lanta un estatua di oro kompleto, anto no lanta so, mester a duna adorashon na dje. Homenahe, adorashon. Homenahe, adorashon, sometense. Anto hopi bia nos papia di adorashon, adorashon no presisamente ke mende ku bo tin ku buig na algu. Adorashon ta for di ora bo ta someté bo mes na algu, bo ta bezig ta adorando. Na e momento ku bo ta sigui algu, so adorashon ta ta bini ku e parti di entregá. Bo ta entregá bo mes. Ora bo adorá, ki bo ta hasi? Bo buig na Dios, bo ta entregá bo mes bisa, Tata, atami aki. Enton, ta e mesun kos ta kai den e kuadro di adorashon. Dus den e tempu ku nos ta bai haña nos. mes aden den nos tempu tambe ta bay tin e parti adoracion, pero no significadamente nos tin cu buig pa nos ta adorando. Por e nos entrega nos mes pa volg un linea, nos ta bezig ta adorando mesun cos cu den e tempu Nabucodonosor, cu miles di hende, miyones di hende a buig literalmente y a adora e estatua. Dus eigenlijk e rei e rei Nabucodonosor den e caso aki a bin cu su solucion pa e posibel problematico den su tempo. Pa por scapa mundo. Eigenlijk bo wak ta pa scapa mundo pasobra e ta e ta gobernador di henter mundo. Ke mi a wak con pa mi por scapa mundo. Dor di haci esey. Juist, dor di haci. Anto e ora ey esey tabata su solucion. Esey tabata su solucion. Dus e a bin cu su cos. Dus awe tambe kico nos ta mira? Nos a bini pa perseverá e mundu, pa pa preservá e mundu, pa e e no haya mas daño, pa pa kuida e mundu ku tur eseinan. I ora nos ta bin ku un solushon awor, anto nos ta bai yama tur hende bin huntu pa nos join e solushon. Laga nos wak den e versíkulo 2, e ta bisa, E ora e rei Nabukodonosor a manda reuní e satrapanan, e ofisialnan, e gobernadónan, e konseheronan, e tesoreronan, e huesnan, e magistradonan, e gobernantenan di e provinsia pa bini na dedikashon di e imágen ku Rei Nabukodonosor a lanta. Dus el a yama tur hende. Tur hende, pasobra den den e partinan ei tin tur hende. Sí. Un gobernador por ta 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 goberná un sierto área, e e magistrado ya tin, dus tur hende ta kai bou di un hende, enton al final Sí. Tur. E tin tur hende. Exactamente. Correcto. Anto akinan bo ta mira, pero tin algo tambe notabel akinan, Chovi. Mi sa si bo a wak e. E ta bisa bo ta Rey Nabucodonosor a manda. Exactamente. Dus eigenlijk tin un na cabes, manera tabata Rey Nabucodonosor cu tabata na cabes, awe tambe lo tin un na cabes cu ta manda reuni tur esakinan. Y e pregunta ta, ta ken e ta? Ken realmente ta esun ku ta trèk henter e asuntu? Ken ta e mastermind rondó di henter e asuntunan aki? Pasobra ta parse awor ku Nabucodonosor a manda yama nan, pero pa hasi loke e ke. Manera pasobra ta e haña e soño, ta e a lubidá e soño, Ta Daniel mester a kòrd'é, a bis'é e soño dor ku Dios a mustra Daniel. Anto e ora e tabata e kabes di oro. Dus e e e ta ta den henter e asuntu. Anto pa e bin ku e solushon, awor lo uni tur hende, pa tur hende sigui su wei. Laga nos wak e versíkulo 4. E ta bisa, E ora ei e anunsiadó a proklamá na bos altu, Na boso e òrdu ta duná, o pueblonan, nashon, hende di tur idioma. Dus aki nan ta mira nashon, hende. Pueblonan, tur kaminda. Pero wak algu notabel aki, Chofi. E ta bisa e anunsiadó, un ta un ta Nabucodonosor, un ta e ta anunsiá, pero tin un anunsiadó ku ta proklamá na bos haltu. Kiko mester hasi? Kiko mester hasi? Dus eigenlijk. E ta manera un PR, e ta manera un PR, un bosero. Sí, ke men a bisa Nabucodonosor ta aki, pero e tin tur e e e gobiernonan, e e gobernantenan uní, paisnan, agreementnan así, pero e tin unu tambe djaya ku ta anunsiá pa hey, nos tin ku hasi e koki. I awe chobe bo ta mira ku tin hende ta anunsiando. Sigur, sigur. Tin hendenan ta anunsiando, ta berdad? Sigur, nos ta mira esei. Wak e ta bisa ku na momento ku boso tende versíkulo 5, lei mi buta riba screen, versíkulo 5, e kos a kuminsá bira un kochi hopi. Nos a lubidá di pone riba screen. Sí, e kos, e kos a kuminsá bira un koki, lei mi wak. Ok, versíkulo 5 e ta bini, sí, Ku na e momento ku boso tende e sonido di kachu, fluit, tamborein, arpa, Santeria, duro sa ku tur sort di musik, boso mester tira boso kurpa abou i adorá imágen di oro ku Rei Nabucodonosor a lanta. Ma esun ku no tira su kurpa abou i adorá lo wòrdu tirá mesora den un fòrnu di kandela kayente kayente. Bo sa, Chowi, resando e parti aki, jammer ku mi no tin e parti, mi ta kere den un otro okashon lo mi mustr'el, kaminda el a sali den notisia. Ku eigenlijk ora ku e hende ta kontra di e bien komun, eigenlijk un hende así no mester eksistí. El a sali den notisia ku mi nan a bisa ku eigenlijk ta p'esei nan a bisa pena di morto no semper nan ta eksklué òf ta malu, manera ku ta bisa. Dus tin kasonan nesesario ku pena di morto tin ku kai. Manera den e tempu aki di Nabucodonosor nos a mira klaramente ku e ta wak ku si un hende no hasié ta pasobra un hende ku no ke preservá mundu. So ta un forma pa bo por preservá bo reino dor di pone tur hende adorá. Esei tabata e kerensia di dje. Final di pantaya nos ta mira ku e reino di Nabucodonosor, apesar ku el a hasi esei, a kaba na nada. A wòrdu destruí tòg. Tòg, ke men di ora ku e solushon humano eigentlik e ora chofi no ta tòg e solushon kompleto. E por tin bon pensamentu, E por ta mustra bon, e por ta parse bon manera pa ku e Proverbio 14, 10, no? 12. 12. Dus e por ta parse bon, pero al final ta p'esei awe chovi nos mester tin e bista profétiko, nos mester tin e inzicht spiritual riba e tematikanan ku ta kono ku ta tuma lugar rondó di nos, pa nos por wak mas ayá di e superfisie, pa nos no Djis ta kanando manera hendenan ku no tin direkshon, nos ta manera karné, no, nos mester wak bon, p'esei Dios a bisa tambe pa nos ta sabí manera kolebra, aunke mansu manera paloma, pero sabí manera kolebra. I den e kaso aki nos mester ta sabí manera kolebra ora ku nos ta mira henter e eshu di kambio di klima, pasobra nos tin un ehèmpel, e pueblo bini pero nan haña nan a te pena di morto i nan riba nan. Ku si nan no adorá Dios awe ta e mesun kos, e influensia ta buta ku esaki ta e solushon i esnan ku ta bai kontra bo mester kaba ku nan. Exactamente. Dus e bien komun, pasobra den e parti e bien komun tabata ta pa tur hende adorá, pa preservá Babilonia. Awor den nos tempu aki tambe pa preservá e tera. Sí. Diferente puntonan ku nos ta bai nos ta bai pasa den nan, nos ta bai yega den kada un di e partinan aki tambe, pero ku al final nos bai mira ta bai hiba n'e mesun kos. So, un hende ta hasi su mes e pregunta, Dikon e mesun kosnan aki ta keda ripití, Steven? Wel, sí. Pasobra un hende ta bisa, Ata lokual ku nos nos a kaba di menshoná awor, i bo ta mira e kla bèk, Bo ta mira diferente paralel d'e tempu ei ku nos tempu. Anto e pregunta ta dikon e ta keda ripití? Anto e ta masha simpel pa nos komprendé. Nos den e forma aki nos por nos por mir'el. Nos puntra nos mes kuantu bèrdat tin? Kuantu mentira tin? Anto ora nos wak bon, eigentlik tin un bèrdat. Ora mi bisa un bèrdat mi ke mendi ku mi no ke mendi ku No tin mas bèrdat, pero tur bèrdat ta kai bou di e mesun bandera di esun bèrdat, i tur ta forma parti di e totalidat di bèrdat. Mesun kos nos ta e mentira, tur mentira ta kai bou di mentira. Ke men ta un mentira tin. So ora bo gaña, ta mentira. No ta mas ke kiko bo gaña. Ok? Mentira ta. Mentira ta. Anto den e kuadro nos ta mira ku tin un bèrdat, anto tin un mentira. Paga bon tinu riba esaki. Un bèrdat, un mentira. Awor, e pregunta ta, E bèrdat òf e mentira aki ku ta unu ei, e por kambia? E no por kambia tòg, pasobra si bèrdat kambia, ki bèrdat ta bira? E ta bèrdat mas. Ken bèrdat no ta kambia, mesun kos mentira no ta kambia, pasobra si mentira kambia, mentira bira bèrdat. Pasobra bo kambia mentira pa mentira, el a keda mentira tòg. Ken no tin kambia. Ken bo ta mira ku bèrdat no ta kambia i mentira tampoko no ta kambia. Korekto. Awor, e siguiente pregunta ta bira, E bèrdat di 5000 aña pasá ta e mesun bèrdat di awe? E mentira di 5000 aña pasá ta e mesun mentira di awe? Sí. Outomátikamente ku sí. Ta e mesun mentira. E frutanan di e bèrdat di 5000 aña pasá te mesun di awe? E mentira i su frutanan i forma di aktua te mesun? Te mesun. Anto ora nos bai wak e mentira di 5000 aña pasá i su frutanan, nan no ta kambia. Te mesun mentira ku tabata tin 1000 aña pasá, te mesun mentira tin awe. Te mesun bèrdat di 1000 aña pasá te e bèrdat ku tin awe. Dor ku te mesun kos nos tin, Te mesun dos fuentenan bo ta haña, bo ta keda haña e mesun ripitishon den e kaminata di mundu. Den e proseso di mundu bo ta keda mira e mesun kosnan ta keda ripití. Dikon? Pasobra bo tin e mesun fuentenan ta bringando, no tin otro fuente. Ta Dios ku Satanas ta bringando. Ta p'esei e versíkulo ku nos a kue di Eklesiastíes ta mustra nos loke tabata ta loke ta, i loke a wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí. Asina no tin nada nobo Bou di solo. di solo. E ta ripití su mes. Manera nos a resa den E ta un keda ripití. Korintio dies 11, tambe ku e kosnan ku a sosodé a sosodé komo un ehèmpel pa nos ku ta biba den e siglonan final, den e último tempu. I p'esei nos a mira, Jovi, ta bèrdat ora nos bai den pasado. P'esei nos por a kue Daniel kapítulo 3 pa hasi e komparashon eksakto eigelijk di loke ta sosodé. I nos a mira unda e ta hiba. Esei, esei ta e punto. Pasobra Dios ta nabe e historia aki pa bo sa eigelijk kiko tabata e kos final unda el a hiba. E no a hiba tòg al final un solushon kompleto. E tabata parse di ta e solushon, pero el a resultá di no ta e solushon. I e Dios ku ta stima nos tjovi no ke pa nos kai den trampa. P'esei Dios ta spièrta, p'esei Dios ta adelantá dunando profesia. Profesia ta nifiká gewoon un historia adelantá promé ku e sosodé. Anto Dios ta duna nos pa nos por ta prepará. So Dios no ke pa nos kana kai den trampa. I den e kaso aki tur e hendenan a kana. E ta mesun kos ku ora ku Herodias a bisa Salome, Salomi, bai balia dilanti di Herodes. Anto ora ku e sa ku e baile ta agradá Herodes, ku Herodes ta dun'é oportunidat awor pa pidi, anto dor ku e no sa ke pidi, E mama ta bis'é, Wèl, mi ke kabes di Juan Boutista. Dus hopi be e hende no sa, pero ora ku ta bezig den e trampa ta bai, al final e ta mira ku e resultado ta morto. Sí, anto e parti bunita ku mi ta mi ta gusta di Beibel ta ku bo ta mira dor ku e mesun bèrdat tabata e bèrdat di mil aña pasá ta e bèrdat di awe, bo ta mira ku den tur lokual nos ta pasando dje den mundu, nos por mira e bèrdat presente pa nos awe. Anto ora bo lesa Beibel, e no ta keda manera un historia di manera e parti historia di Nabucodonosor ku nos a lesa. Wende bo bisa, Ai, ta El a pasa, el a pasa kaba, ta gewoon ta un informashon. No, bo ta mira ku dor ku tin bèrdat i mentira ku a hunga ròl den e tempu ei, bo ta mira ta e mesun bèrdat i mentira ta hunga den nos tempu. Anto Beibel ta bisa nos ku e pueblo ta bai pèrdí pa falta di konosementu. Konosementu, korekto. Pasobra di un manera òf otro nos a ignorá òf nos a rechasá e lokualnan ku Dios ta purba ilustrá nos den Su Palabra. Ta p'esei e Beibel ta bira pa nos algu ku ya. Anke bieu, manera ta bisa, yerba ta seka, flor ta marchitá, pero e palabra di Dios ta permanesé pa semper. Ta nifiká ku e buki ya, manera bo ta bisa, e historia di Daniel 3, mira ki ta un ko, hopi añas pa siglonan pasá ku el a tuma lugá, pero te awe e lès ta keda konta pa nos den 2019, pasobra e enemigu su strategia eigenlijk nunka no a kambia. El a keda bringa pa risibí un kos, adorashon. Bo wak? I e tesei ta e úniko kos ku e ta aim riba dje. Ke men, ora ku nos wak henter e issue, nos tin bai wak hepa e tin un link ku adorashon. E ta e ta bai hiba eigenlijk al final na un sistema di adorashon. Ta preguntanan ku bo tin ku hasi, Unda mi por mira ke ta hiba al final na adorashon, henter e e kuestion di kambio di klima. I esei bo sa ta tin un ko chofi, tambe ta un ko ku nos lo por mustra den un next time, ku hendenan a kuminsá kasa ku naturalesa. Nos nos por mir'é tur riba Google, hendenan ku a kasa ku naturalesa, nan a kasa ku un pali mata, nan a kasa ku e suela. Anto nan a bisa esaki, Nos tin ku hasi esei pasobra nos tin ku mustra nos gratitut na Mama Tera. Dus eigenlijk nan a kuminsá asta adorá e tera, adorá un pali mata. Anto esei nos ta yama den terminologia, mi ta kere ta bisa, panteismo. No ta bèrdat? Ora bo ta adorá, bo ta bisa, ok, Dios ta. Kita e Kreador pa pone e Juist, kreashon e dilanti. Kreashon. Ke men bo bisa Dios ta den e palu, Dios ta den e tera aki. Dus el a bira un otro kos atrobe. Atrobe adorashon. Manera bo bisa bo, un ta letterlijk bo tin ku buig, pero e hecho bo ta entregá, bo ta follow eigenlijk kompletamente algu, bo ta bezig ta adorá. Adorando, korekto, korekto. Anto e tur esaki ora nos wak Nos ta mira ku den tur lokual ku nos ta mirando awor aki, nos ta mira ku Beibel ya kaba a premirá un krísis ku ta akapará henter mundu. Anto, si nos wak den Mateo 24, versíkulo 6 te ku 7, anto by the way, Steven maya e versíkulo tambe, e ta den Mateo 24, 8. Ok, Esun ku ok. nos tabata buska. Mateo 24, 8. Mateo 24, 8. Sta banda dje, ma bule Nos tabata over. banda di dje, anto dor ke ta kòrtiku, Te, bo no mira, bo no bo mira. ta, nos ta pas'é voorbij. Pero Juist. danki na Dios nos no ta ñele si. Sí, juist. Te ku, bo no kere mi por a pasa ku voorbij. Mira e koe tantu be bule over koe, so ma koe versíkulo 9. Esei m'a sigui bai, ah, pero ate ku ei. Exactamente. Dus, ke ta mustra nos, e parti Mateo 24, 8 netamente e parti ku nos ta papia di e ehempel of e paralel ku nos por mira ku Dios ta simbolisá tur lokualnan ku nos ta papia den dje, papia di dje, e epidemia ku tin, e krisisnan ku tin, ke ta simbolis'é komo un hende ku ta na prinsipio di e dolónan di parto. Anto, ora bo kue e eksperensia, di mes nos no yega eksperensi'é literalmente, pero nos sa kon e ta e ta bai ongeveer. Den e kuadro bo ta mira ku kon e weanan ku ta keda subi ku ta bira mas fuerte mas fuerte. Anto, mesun kos e ta mustra nos ku tambe lo bai sosodé ku tur e problemanan ku ta bai tin den nos tempu. Ke men di hende riku ta bira mas riku, e pober Mas pober, mas pober. Mir'é a kaba, OB a kaba i subi. OB a kaba i subi. Na Kòrsou nos ta yen problema. Anto, tur esakinan nos por wak bèk den Revelashon 18, 11, òf sòri, ma mi kaba di menshoná Mateo 24, 6, 7 ku ta papia di rumornan di guera, nashon lo lanta kontra nashon, reino kontra reino. Tur esaki nos ta mirando. Revelashon 18, 11, Crisis financiero Tambe. e ta mustra bo cu hende lo stop di cumpra paso dicon lo bo stop paso bo no tin cen bo bo no tin bo no tin moda. Lucas 21 diesun cu ta papia di temblornan, Malesa. malesanan, hamber, cambio den clima. Juist. Des tur esaki Bijbel ta papia di dje. Mateo 24, 37 papia di deluvio cu ta simbolisa tambe den e cuadro aki e cambio Di di clima. clima. Dus kico nos por mira cu Bijbel Den Dios su amor, den Dios su amor pa humanidad y muy especial amor pa abo cu ta sintonisando nos, El a revela tur cos na nos. Pa ki motibo? No pa nos bira sabí, pa nos por hisa pecho bisa cu, ah no, nos por splica tal y tal cos. No, pa nos por scapa e engañonan cu tin dilanti di nos. Pasobra ta mil y un engaño ta bay tin. Pakiko pa desviá nos for di bèrdat i resultá di esaki ta pa nos por bai pèrdí? Si nos kòrda historia di Adam ku Eva, kiko a pone ku Eva ku Adam por a peka? Dor di aseptá mentira komo bèrdat. Dios a bisa, Lo bo no kome, lo bo no mishi ni kome for di e palu. Ke kolebra a bisa? No, Kome tòg, kome tòg, no ta pasa nada. Nada no ta pasaba. Anto ki nos ta mira e menti, e bèrdat a wòrdu kambiá pa mentira, resultado di esaki tabata ta morto. Awor promé ku Eva kome, ke el a bisa? E palu ta mustra dushi, e ta mustra bon. El a kontemplá e palu. Eksaktamente. Ke nos ta bolbe mira Proverbio 14, 12 ku ta bisa tin un kaminda ta parse bon, e ta parse règt, e ta mustra korekto, Pero su final ta morto. N'e momento cu Eva mir'é, e no tabata sa cu tin morto su tras. El a mira e parti bon, bunita, e solucion p'e problema di dje ei, caminda cu e tambe por ta Dios, e por sa tur cos, anto el a tuma e stap, sin sa cu resultado di esaki lo tabata ta cu tur locual cu a causa nos awe, cu ta morto pa nan mes y henter humanidad cu tambe ricibi e naturalesa pekaminoso. Asina mes. Asina nos joven nos a yega un parti aki. Ya nos tin un dje sinku kaba aki. Sí, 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 sí. Dus señor, nos ta haña nos forsá obligatoriamente di bisa televidente ku nos tin ku sigui despues. Nos tin ku sigui despues. I e biaha kisas nos tin ki bai mas profundo riba e issue mes. Di kiko tin tras di henter e asuntu aki. I asina mi ta kere nos por rond af tambe e parti di kambio di klima. Logikamente nos por sigui tok'el segun e dianan ta bai pasobra ta bira mas intenso, bo ta mira mas tantu ku ta sosodé, dus bo tin informashonnan konstant si ku ta drenta pa keda tene e hende p'e sa ku ei profesianan ta kumpli unda nos ta pará prepará miéntras ku e kos ta tuma lugá wak pa bo bida ta den Kristu Hesus sigurá. Dus awe e arka ku nos tin ku konstruí ta e arka di nos bida awe, e entrega total na Dios pa ora ku e deluvio spiritual bini nos por drif i yega na e parti safe. Awe televidente nos tin ku sera. E tema ta interesante Chofi. E ta sumamente interesante. Ba keda na mitar. Mi tambe. Nos ta keda na mitar berdad, pero. Pero nos ta sigui despues. Pero tur cos ta manera nos ta menciona, pa nos dal stapnan chikitu, pero sigur. Corecto. So tin bia hopi informacion tambe, ta bira dimas. Men come aña hopi awa dimas tampoco no ta bon pa mi curpa, pasobra ta saca elementonan cu mi mester. Anto mesun cos tambe, tiki tiki nos ta purba pa nos por cana yega Kaminda nos ta bai mira e solushon, pasobra kòrda nos a menshoná, tur lokual ku nos a trata no ta pa spanta hende, no ta pa hende kai den pániko, pero pa hende por mira e realidat ku ta tumando lugá, anto plus solushon ku Dios a duna na nos. Anto Stephen a kaba di menshoná un di e solushonnan importante ku tin pa ku nos ta e parti di ku nos bidanan mester ta skondí den Kristu. Nos bidanan mester ta reflehá. Ora nos menshoná skondí den Kristu, ke mende reflehá e karakter di Hesus. Nos no ta papiando di hendenan ku ta hisa man na laria bisa Dios ta bon, ku por resa bon. No, nos ta papiando di e karakter. Pasobra ta e karakter di Dios al final ta bai mustra ku nos ta na lado di Dios òf ku nos ta na lado di e enemigu di Dios. Asina mes. Anto Dios ta deseá pa nos kada unu por ta na su lado, pasobra el a duna tur kos pa asina nos kada unu por risibí e salbashon atraves di su Yu ku ta Kristu Hesus. Amen. Danki Chofi. Televidente, nos ta bai klausurá den e kuadro aki, jammer, pero nos tin ku sera. Laga nos hasi un palabra di orashon, mi ta invitá bo pa next time tambe sigui vòlg, tambe sigui share e video despues ku nos subié riba YouTube. Riba YouTube bo por haña nos riba www.youtube. Dot com slash ainda tin speransa pegá na otro SA patras ainda tin speransa dus ora bo skibi e youtube channel ainda tin speransa lo bo baña e video di siman pasá bou di e e e playlist bista profétiko i tambe bo ta haña esun djawe nos lo subiele eigenlijk mayan si por si por awe nos lo subié awe. Pero asina ta, laga nos bai den un palabra di orashon. E ta bisa, Tata di amor, nos ta gradisí bo, Tata, pa e momento aki ku nos por a pasa huntu den bo Palabra, mirando diferente puntonan, Señor, di loke ta pasando rondó di nos i kon esaki ta konektá, Señor, ku bo Palabra. Tur lokual ku bo a bisa, Señor, ta pa yuda nos, pa hiba nos na e haf sigurá. Pasobra tin un plan pa nos, Señor, no pa kalamidat, sino pa speransa. P'esei awe, Tata Santu, nos ta pidi Bo, yuda nos, Tata, pa nos por tin e speransa ei firme den Cristo Jesus, ku apesar di loke bini, nos por para fuerte. I tambe, Señor, nos ta pidi pa tur esnan ku a join nos den e live, pa Bo por benshiná nan rikamente, i tambe tur esnan, Señor, ku tin nan nesesidatnan personal ku ta pasando den momentonan difísil den bida, ku abo por aliviá nan i mustra nan e kaminda di salida. Benshoná kada un di nos, Tata, nos ta pidi den nòmber di Hesus. Amèn. Televidente, ku Dios benshoná bo.